Mangmangigan tayo laing ida kadagiti istorya. Isu dati kabuteng digiti sumagmamano kang runaanen digiti mamati kadakwada. Ngem iti pan nakarambak ti semana ti ararya ita apyas ti minatay, isu da iti nang biag ti excitement digiti umili apaman ang nagparada da iti syudad ti Lawag. Saan na mapukaw digiti sikat na mythical creatures iti Filipino folklore kas iti manananggal, mangkukulam, engkanto ken aswang. Impakitamet digiti a characters iti nabaknang nga imahinasyon digiti Ilocano. Saan daman na pamilyar kadagiti sumagmamano, ngem awan iti panagdudwa iti laing digiti ng disenyo kadakwada. Agaw atensyon pa digiti agkakapintas sa float nga da iti naduma-duma at tema na. Sumagmamano kadagitoy iti na-inspire kadagiti paborito at TV show kas iti Mulawin ken Encantadia. Adda pa iti Higante a Dragon, arig na adda iti bukod na abiyag. Eng grande iti aktibidad, pati ni Ilocos Norte Governor Cecilia Araneta Marcos ken digiti local government officials saan da nagpaudi iti selebrasyon. May naklang nagbuya kasi adda ti DJ friends ko. So, sino siya supportara? Karasi. Karasi. So, nagmakulang kita-kita i-prepare na nga costumes and performance and flow. Nagpinta, sir. Tinayon nga ag-post costume ka no Halloween? When, sir? When? In first time ko ba may agbuya ti, yung semana ti area? Kaan med, sir, ngem, hanak na kaumay last year, so isulsulit ko itanta, sir. So, and favorite mo so far kinito yung activity? So, favorite ko so far, sir, maboy-boyak amin nga naka-costume per cluster, sir. Lay schedule mi nga pinag-practice ket adda pay ka clash nga practicean mi nga sa bali po tapos ket tay costumes mi pay ket last minute pa nga nararamid po. Tapos before that day ti competition po ket nagrabrabi ikang pay tapno lang madalusan tas. What I'm hoping for this year po is not only no mga bakman or saan po ket okay lang kasi ti nasisita ket na-enjoy mi tay performance mi naipakita mi ti anak ada kanya mi po ken na-experience mi kastoy po. Nagbali na baligi iti aktibidad, kas kadagiti napalpalabas at awen, naruway digiti umili, chikiting man wenno nataingan iti imay nakipagpaset. Dinaragsak ida digiti na isagana sorpresa ken buya. Dakkel met iti nagbali na partisipasyon digiti otoridad, isuda iti kang runaan ang ipasigurado ti kinatalgen iti aglawlaw. Bale, nagtulong-tulong yung mga agencies involved dito. So nagkaroon tayo ng series of meetings. So with regard to our deployment, kinumplement ng ating Police Provincial Office headed by our Provincial Director, Police Colonel Yumar Labiano. Together with other relevant agencies, yung provincial government of Ilocos Norte and the city of Lawag, together with BFP and other relevant agencies. Actually, talagang in-expect natin itong dami ng tao na manunod kasi ito yearly na ginaganap. So marami yung dadalo na talaga makikipag-participate. So this is a province-wide activity. Manipod kaditi naglabas ay henerasyon na ipasa iti pakaistorya anday iti saan na mabilang a daras. Anya man iti opinyon pakaseknan kadakwada, iti sigurado saan dalaing nga character, saan dalaing nga pangbutbuteng kadagiti ubing, ngem ket di dakkel paset iti Filipino folklore iti nabaknang ken napman maris a pakasaritaan iti kulturang Pilipino. Mark Magdirila, Balitang Solid North.